Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sidang Paripurna Istimewa Hari Jadi ke-493 Banjarmasin tahun 2019 digelar di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin pun diminta untuk mewujudkan sesuai dengan tema Hari Jadi Banjarmasin, yaitu kota pariwisata sungai dengan wirausaha baru nang kreatif wan inovatif. Sidang Paripurna Istimewa Hari Jadi ke-493 Banjarmasin tahun 2019 digelar di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 19 September 2019. Rapat paripurna nang dipimpin Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Hari Wijaya wan Wakil Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin ini dihadiri Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin, Forkopimda wan Kepala SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin, partai politik wan warga Banjarmasin. Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Hari Wijaya wayah ditakoni Prima TV memadahakan, sebagai mitra kerja maka Dewan Banjarmasin siap mendukung program nang telah dicanangkan oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap hubungan ini akan terus terjalin dengan baik agar terwujud pembangunan nang merata di Kota Seribu Sungai ini. Hari Wijaya meminta pemerintah Kota Banjarmasin untuk mewujudkan sesuai dengan tema Hari Jadi Banjarmasin, yaitu kota pariwisata sungai dengan wirausaha baru nang kreatif wan inovatif. Berkomunikasi antara tugas fungsi kita legislatif dengan tugas fungsinya eksekutif, yang mana atas dasar harmonisasi itulah nantinya kita bisa terjalin untuk membangun Banjarmasin yang lebih baik lagi, apalagi dengan tema, apa, tema hari jadi saat ini itu luar biasa, bahwa adanya inovasi baru dalam kerja, ekonomi kreatif dan inovatif. Nah, berarti kita paling pertama untuk kita laksanakan ialah bagaimana sih sungai yang mana itu slogan kita Seribu Sungai memang bisa kita realisasi menjadi kota pariwisata sungai. Ya, itu saja dulu. Wakil Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan, tantangan ke depan akan semakin besar, sehingga masih banyak nang harus dibenahi, di antaranya terkait kesehatan wan kebersihan lingkungan untuk mewujudkan barasih wan nyaman. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta pemerintah kota untuk benar-benar fokus nang sesuai dengan tema Hari Jadi ke-493 Banjarmasin. Semoga di hari jadi Kota Banjarmasin ini, maka ke depan Kota Banjarmasin kita akan lebih baik. Artinya sesuai moto Bapak Wali Kota, Banjarmasin Baiman, Banjarmasin Barasih wan Nyaman. Namun kita masih banyak tertinggal dari hal-hal yang, apa yang sudah kita inginkan. Semoga ke depan kami dari DPRD sendiri juga akan ikut serta dalam hal pengawasan, apa, Kota Banjarmasin ini akan menjadi lebih baik ke depannya. Insya Allah dengan bersama-sama baik eksekutif maupun legislatif dan juga dukungan dari warga masyarakat Kota Banjarmasin yang begitu antusias ingin menjadikan Kota Banjarmasin ini adalah kota yang terdepan daripada kota-kota yang lainnya. Sekian. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berjanji akan meningkatkan karakteristik daerah serta budaya, sungai, wan kearifan lokal. Politisi PKS ini pun mengakui masih banyak permasalahan wan penataan kota nang perlu dibenahi. Namun ditegaskannya, di bawah kepemimpinan Ibnu Herman banyak pencapaian nang sudah didapat wan dirasakan warga. Salah satunya pembangunan RSUD Sultan Suriansah nang akan segera diresmikan pada puncak hari jadi Banjarmasin pada 24 September 2019. Pertama, itu adalah sebuah pencapaian luar biasa. Karena apa? 493 itu ukuran sebuah kota sangat tua. Oleh karena itu, kita ingin agar kota tua pinggir sungai ini bisa menjadi salah satu destinasi wisata unggulan dan menjadi poros Indonesia ke depan, apalagi ketika ibu kota negara dipindahkan ke Pulau Kalimantan, maka Kota Banjarmasin dan Kalimantan Selatan menjadi salah satu penyangga ibu kota negara yang baru. Tiga visi itu insya Allah sudah berjalan dengan baik, yaitu mewujudkan sungai, membenahi sungai-sungai untuk kepentingan transportasi dan pariwisata. Alhamdulillah sudah mulai kelihatan. Kemudian melahirkan wirausaha baru berbasis UMKM 2.500, insya Allah mudah-mudahan bisa tercapai. Dan yang terakhir adalah pelayanan publik berbasis pada smart city atau IT, sehingga kemudian kota ini juga dikenal sebagai kota yang didukung dari aspek digital marketingnya, termasuk juga fasilitas dan kemudahan dalam akses ke dunia luar. Usai melaksanakan rapat paripurna hari jadi ke-493 Banjarmasin, seluruh tamu undangan melaksanakan ramah tamah di halaman samping kantor DPRD Banjarmasin.